Dalej! Nie dotknę go! Teraz Wojtek! Wojta, zrób dżownicę! Zrób dżownicę, tak jak w łóżku. Nie wiem, czy wyjdzie mi tak jak wczoraj, ale spróbuję. Zaraz zamieni się w pięknego motylka. Chodź do mnie, mój ty, Emilu. Muszę tylko wyjść z kokomu. Albo jeszcze sobie w nim poświęcę. Gąsienica i ćwierć. Cierpisz z tymi. No, Nie. Nie. A tak daleko zaszedł! ten murzyn ma nabrzmiałe jajka. Pękaty murzyn z nabrzmiałymi jajami. Pasuje akurat. Sam się dojdę, sam się pchaj. Pomóc ci dojść? Ej, pomóc ci dojść? Bo ja pomogę. Ale ty głupi jesteś, nie wbijają ty. Jajka. Jeszcze piąty mam na Chyba to szybko są spod końca. Pomagać. Na koniec szczoteczki do czyszczenia kibla dam chusteczkę i przesztocuję ci odbyt. Kurwa nie. Nie puszcz. Wcale nie jest pedalskie, bo po co? Co ty? Pomóc ci? Jak w tym filmie Bruno, ej, tam to było pedalstwo. Wsadził mu w dupę szampana i nalewał tą drugą stroną, nie? I gościa wziął na ręce i nalewał szampana. Jezus!